Muntin kimisi RVA flamzil khithiang arak ngai na tu dudam mi ulenaw nan za ten damle chakin nan khom ding ro san nak le thacham sak nak thon chibai karon lau bu khai si ni kan cha thiang him siar mi vei ni nak ta in nan rong pum pi chu a thiang mi le chau hlan tla rai thoi nak bang tukin pathian he na pe u in ti i sui pathian he ni kan rong pum pi kan pe kok nak mai sabik asimi baptism kha kan rot lang thri ding kan dung sara kha ziang tika id kan tua ding dim baptism lak ding thu kha sen lai si tua ding rang long rel si i swa nu ni sari sunga ti si upar ranga chun kan rel tel ri lawi tim tua nak thon ape o in ruat lang kadu ruang atla si adan vek chun upa baptism chu akum kumin mo pathian thu zir nuwa watik chu zarpi ve khatna ka min chachin la in wa zarpi ve thum nak ve li nak le ve nga nak zarpi ve thum ape in hlei che hlung hlai zati thacham sak nak tua ta hratin lantak poi pi paska zani pek ding tin kolram song biak nak chan mandan chabu ordu song khala kan mu thei si naute man hi chang thei sela paska zani pek hi athabik Pope Benedict Khairuk nak la chu aswa ania baptism la chi ti si kamang bang tuga karak zawi thausal paska zan raksi churonga watik chu subna ulna chan sungi naw nei pol hi ani sari sungi baptism kan pek theilo chengchenga chun paska zan na pelolo sela atha tin ka mu zianga ti le baptism chu boy pai thi na le tho sal na kan tom mi lang tar tu bi ka si chule ziang ti tim to atul ti mi rel tlang sela ama sabi ka ziang to atul pe a ul zong chun pathian thu zir le zir ding atul ti ding si nan kan kol ram sung lai chun khui lam man lo zet ding ring rengin pathian thu zir nak le zir nak chan kan mang man da lo mang ka ti hi upa baptism rang long silon naute baptism rang khala to tul mi si ramdang mi kun hnoi na tuan kan ule naw pol hi tong theilawan si mana mun re khada ta chu tong le chop khalin pathian thu zir si mi re khat ranga chun hi vek ruangi sacrament manga lo tla kan men ding kan ram le kan lai tlang paris pol rim rima sacrament la dingi thu zir lo le practice hi kan sam tuk ve tin ka mu kan tim to tul mi pola khat na yang lemin kan sakok theu mi hi ziang ruang bi ga so ti hi ro achul min moi le min lar deu pol long kha kan war theu hi apoi deu mang khat lama chun mai ko thiam lo ding min sakre ro thal chu apoi kan tul hlei che mi chu kan dung zar pi khala ji so in simang kha pi ta din lung pi sina min asak kan thei bangin min ti mi hi du san nei kan sakok mi a si theu ruanga kan min sak mi thiang hlim lo le wan chung mi kha asul lam kan thei cha lo mana a min nei tu I thu hla tal kan thei ding chu apoi mo zet mi si kan in sang nun thon mi lo deu mi mo ruwa san na kan nei mi thon mi lo mi ti vekin simo min hol cha kha atha bi ka si nan fa te thiang hlim min kha ziang so si ta ti le ai ziang khata so o saya pai na thei ding ti vek no le pa kan lai panga chuna poi zet ding churonga kan man theu mi naute I swa ni ti khol ni I feast day to sak mi mi thiang hlim min lak khi pui lami kan zir la kan chon mi simo rak si ka theilo ka du lo na sa si pwa ji chum don lam pangi tuat a ol te ka ti tong kan kai la ya khin swa ni le feast day mi thiang hlim poi kha chi bayok arak si theu ti ka mu thai te tal chu daw arak tul thewi kan rol pa pakhati ati mi chu cái swa ni le feast day hi ni khat chung arak si thewi a kai na sar ti chu re khat perisa hi swa ni le feast day ni tala misa dil thei tum theu sela ti for felong nak la pha I sum bai heu noi ni ti rongi naw te swa ni mi thiang hlim min kan lak te sipang mo pan hi na kan ro ding ni tul mia lukai tu hi tuan vào tum zet nei ve mi a si ruanga a hlana chun saya lo le pol pi upa long long man arak si tin karuat ne ta deu chun pol pi a thang sau vi vau vekin siang moi pol khalin in tlong vi vau tika midang dang kan mang pha abang asinan apoi deu mi chu
a khom mi sungin kan du kan kai ter theu men chan atam mang se khachu zawi lu ka kai ti khal kan theilo chun zawin ka lu I kai zawin kan naw lu a kai ti khal kan thei chong lo theu kan brada lai jan kongi Paris pakhada zarpini naw hak pathian thu zurna kan to the in naw hak pakhati swani lomna role aiding kan fe chui naw hak nu te a hruai re ro tu chun ka fa tin du dot zetin a hruai in kan thlen tika chun anu le apa tak tak kan tong chu chun kamang banga ka theinon lawi ziang tin sonan song khatok tin naw hak nu te hruai tu kha ka su te alu ka kai mi ka fa si indi chu chun zawi lu kha kar kai da ti hi I ruat ter lan ta I zau tung ram ka thlen tika kan lai da ni lukai tu tu dan karak ruat nga chu ziang tin a si ti le naw te ngor dam lau ti ve hi a pang le anu le apa mo silo le sung khat u naw dangin sima an zan manga chui naw te choi tu ma bia tu ti ve kha an rak mu chu chun naw te nu le pa in zan mangi lang tu naw te choi tu kha bu le sa lo le arti mo peta khatin chumi nu pa khalin naw te sanga laksong fate a pe ve I naw te chu adam ti si chun chui naw te hi nu naw arak si I in sang hon nei thei le tika chui anu hlei lo le apa hlei ka ti men dingi chumi sang khala man ngen ve si ente chu ruanga ke chun hi kan lai dan biak na ki lukai tu ti kar ko mi si zau tung tong chun so habo anti lukai tu hi men ni kai ve cham chau ding khala silo naw te nu le pa kan bom ngai lo le mi bum men le thu phan re la kan chang ding ziang ronga ti chu ne ta le kan rel vi lai ding I tua chun nu le pa in lukai tu hi tim to o thepin hol cha ding tin kan to pri pe chun pathum na ki tul mi naw te I swa ni tha swa na khwa nu le pa I min mi thiang hlim min khal mo chun lukai tu I min mi thiang hlim min thon ti pol hi chajin to thep ding mi thon pe parin ro ding ka du mia in sang tini Christian in sang chabun kan neya chun sacramentu lak nia ken thei athabi siang moi pa ma ra ori in register number thon kan in sang chabua zin in khum sak sal ding kha atha baptism ti long silon register tul mi adang sacrament nga tin ten ken athabi chun palina ka puan war le mei far kha kan ma te itim to theile atha zet mi le sulam nei zet mi si toi karon semi pol hi kasim cha zau bangin pol pi I hitin to teng ding din zir nak silon pol pi zir na kan rangi sulam nei kan man thei dan ding lam jin ka mu ton mi pol an si I khat siang boy le saya pol apom theilau kan men ding hemi na ki atha le pol pi in hiti son in si in zir ti mi ron tlak cha kan mu le polikap thong te ti mi messenger in si se RV falam in si se rel tlang ding ka nga khlap zet si angai tu kan za te para thin lung tharau luat nak le nangam na ram se